айымньытыгар ити үс уобараһынан бэйэ-бэйэлэрин толорсор үс уобараһынан саха киһитин уобараһын көрдөрдө. Көрдө. Хаамай төрүттээтэр төрдүбүт туох эбитий? Олохпут суолун оҥостуохтаах эбиппит. Олонтубут акылаата аһыныгас санаалаах буолааһын, көмүскэс санаалаах буолааһын. Көрүгэр наһаа үчүгэй да? Вот. Биһиги буоллаҕына үксүгэр үлбэ ааҕан кэлэбит. Оо, дьэ наһаа интэриэһинэй баайдык ойууларбыт эҥин диэн. Дьиҥинэн буоллар наһаа дириҥ өй-санаа саха өрүһү бүтүннүүтэ итиннэ сытар. Онон мин санаабар оскуолаҕа даже университекка даҕаны ити айымньылары үөрэтиэхтээхтэр ис-иһиттэн ырытан, билэн. Наһаа үчүгэй айымньы. Ити барыта туохха баар эбитий? Бу биһиги номохторбутугар, үһүйээннэрбитигэр барыта ити сылдьар эбит. Ону биһиги өйдүөх эрэ тустаахпыт. Ону өйдүүрбүтүгэр олоҥхобут ити баара-суоҕа сэттэ тыла биһигини итиннэ үчүгэй баайдык киллэрэн биэрэр. Эн сүбүттэр? А? Сэттэ өйдөбүл, сэттэ тыл, сэттэ тыл сэһэнэ диэммин наһаа үөрэбин инньэ диэн ааттаахпын. Бу сэттэ тыл сэһэнэ диэн. Баара-суоҕа сэттэ тылга бу саха норуотун өйө-санаата, аан дойдуга сыһыана, дьоҥҥо-сэргэҕэ сыһыана барыта киирэр иччи. Онон биһиги оҕолорбутун итинниккэ үөрэттэхпитинэ, инник өйдүүр буоллахтарына, дьэ оччоҕуна киһи киһитэ буолуохтара буоллаҕа дии. Оттон хаччыны үһүсэ сылдьан, материальнай оннун үһүсэ сылдьан кинилэр дьоллоох да буолбаттар, олохторун да оҥостубаттар, туох да билиитэ буолбат. Дьэ итини иһийэ кэпсээри гыммытым.